You know say na Tonto Dikeh na im make men come dey record sex keep now. Because anybody wey break up with, you go count the second. So men dey try keep proof now. Once you say 10 seconds, the man go say, "Look at the video." How many now? So you remain two. Seven, eh? Una no confuse me. Una be like una wan cheat me. Seven or eight? Now, you see why to rule this country, huh? You know why I'm laughing? You want to know why I'm laughing? Subscribe to this channel and you will laugh like me. The show don drag. E don start late and I don tey for this work. Normally, all this table wey una buy na Waymouth collect the money, no be me. So I no fit stress myself. So I'll crack only 10 jokes, 10. Once I reach number 10, I get out here. How much una give me? Joke number 1. Una dey count am o. Do you know that as I speak with you now, this na the only country wey since COVID-19 dem put curfew. Till now, dem never remove am. No be say we dey use am do anything o. Buhari don forget say he put am. Somebody need to tell am say, "Your Excellency, that curfew still dey o." If you see where Lagos police dey use curfew dey hustle. One day I dey come back from show, na I reach Lekki toll gate, 11:45. Na im police say, "Clear way." I say, "Wetin happen?" He say, "You are under arrest." I say, "For what?" He say, "Curfew." I say, "But look at the time. It's 11:45." Na he ask me where I dey go. I say I dey go Chevron Drive. He say, "Before you reach there, 12 go knack. Clear way." Mo, dem go still arrest you there. No need. That's joke number. We move. Anyone wey no enter, you understand? Oh, well, this wey dem dey call Yahoo, e don dey red o. Ah, never that. You know say I dey one day, Obama send me DM. But this Yahoo boy, I just dey Obama, Obama, I receive DM. The name Obama, na he say, "I'm a big fan." Ah. That's how Obama dey watch my comedy. Obama. Now Obama say, "I've been following you since 2006." Eh? I come dey look say, ah, which joke I dey crack wey dey sweet Obama? Now Obama say, "Anytime you want to come to US, just call me." Now he ask me, "When are you coming?" I said, "I would have loved to come, but there's no date for appointment." Now Obama say, "I can handle it." Now he follow am up with, "I need a favor." Now I say, "What's the favor?" Now Obama say, him mama do operation, if I fit help am with 50K. I say, "So Obama need help, you no see him own president colleague, na me." Na so we dey Lagos, so one boy come say James Bond dupe am. I say, "Wetin happen?" He say James Bond tell am say dem wan come shoot film for Ajah. Whether he go like act. Na him say yes. Na him James Bond tell am say the form na 100,000. That na number wetin now? Then I'm very angry with the white people. Oyibo come here when we never ready now. They came to carry our forefathers in the 1800, 1900, when we were not ready. Now that we are ready, then you wan come enter America, they come dey ask you stupid questions. "Excuse me, what are you here to do in the US?" You wey come carry somebody forefather, you no know say pikin go find am come. My friend, open that door, man, enter, idiot. That's joke number. Make dem give me water wey person no dey use o. Smile. Be like say you dey craze. See, na the stage manager be that o. You know say when you no get talent, you go dey stress who get. Come crack joke, man, do this your work, whether e no easy. See this one. You know say, my brother, one man of God, three men of God, na him go crusade. As they reach venue, I no know who say, I no know why they go dey do crusade where ashawo dey stand. So as they dey come out, one of the men of God come lose focus, come dey look ashawo. Na him the other two tap am, say, "Son of man, what are you doing?" You are losing focus. Where dem dey talk, na the guy begin price ashawo. Then dem say, "Have you forgotten what we came here for?" He say, "No need. Bible say he that look and lust after, dem don already count am." So as him dey like this, heaven don already count am, make him just do am. Open am, comot this label. How much dem give person? Move am. This water be like Ragolis, abi na the original fake? Then that's joke number how many? Four. Una dey count this, una no cheat me o. I don enter plane recently. Now, rich people, when rich men enter plane, na you go know say, well, forget. You see for up tower, everybody na level. You don dey inside plane, that announcement wey dem dey do, e can funny me. Then when you see, get one part where you go sit down, that air hostess go come meet you, "Excuse me, can I talk to you, please?" You come say yes. You go come say, "You're sitting by the emergency exit. I'd like to confirm, please, in the case of emergency, would you be able to assist?" Assist to where? No, where the door lead to? You wey be air hostess, if e happen, can you assist you? You know say I don dey plane one day, na dem say seat belt, life vest under the seat. One day we just enter serious turbulence. So one man say, "Make I check am." As I put hand under, nothing dey there. Now I call the air hostess. "Where is the life vest I say is here?" He say, "My brother, na wetin dem say make we dey talk. I never check am before. Dem say make we dey say e dey there, so e no dey." That's joke number five since last week. That's five. See person. If you are a married man here, my madam, you get wetin women dey do. By the way, madam, very soon Valentine go reach. If your house girl wear red, she no go anywhere, just know say her val dey around. Aunty dey hear me now. Because women can complain. Once man cheats, the first thing wey women dey look, dem say, "Can you imagine? Can you imagine the girl is even cheating with?" You call the gossip. "Have you seen his wife?" Madam, that's the concept. Men don't cheat up, they cheat down. Look you, madam, look you, see the way you fine. You know the stress wey dem take convince you. I come use that stress convince who I wan cheat with. I dey mad? It's only once. Once you don convince that your wife wey fine, hold on, every other person. Because na small thing you dey find out. All these girls, like, you know, very soon now, wetin be name don buy Range Rover wey comot from Big Brother? Angel. Dem say na fans na him. Na una husband be fans o. No let anybody deceive you o. You wey be fans, you donate. When una dey vote, una husband dey keep their own money, na dem take dey buy. That's joke number since last week. Even get where I go reach, I no reach that 10, I just go. Wetin I get to lose? Man no cheat una. Ah, this one I no really know. Una no vex. Na this Abuja Tonto Dike dey stay, abi? Oh, but that girl dey craze o. Ta dey fear am. Who be Tonto Dike? Tonto Ta. You know say na Tonto Dike na im make men come dey record sex keep now. Because anybody wey break up with you go count the second. So men dey try keep proof now. Once you say 10 seconds, the man go say, "Look at the video." Since wey Tonto Dike accuse Churchill, me, Acapella, any day wey I wan fellowship, I dey use music. Once me and the girl enter room, I go play song. As we dey go, as track one finish, na me dey tell am 4 minutes don go. Maybe later now you say na 4 seconds. You know one track is 4 minutes. No be so I go America. Na dem carry me go strip club. You know say this strippers joke wey I wan crack, men wey dey with their wife no laugh now. You know say get the kind joke wey dem go crack wey dey near your wife, she come say, "Baby, what's funny?" You come hear the man, "Let's encourage the comedian now." If everybody bone, will it be funny? So we enter strippers club. Na dem give me $100 bill. Say, "Ah, na Nevada carry me go." Na dem give me $100. Na dem say once the stripper dey dance, I go dey spray am. My brother, you know say dem never even play song 2 minutes, my money don finish. Na I talk, na Nevada say, "Ah, na so here o, na per song." Na say, "But I go fit request my own song?" Dem say yes. Na I go meet the DJ, say, "Can I request a song?" He say yes. Na I transfer Fela. And you know say Fela song, only the intro na 4 weeks. As the stripper come out, na the thing begin play. Kereke, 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 keji, keke, keji, keke, keke, keji, keke. Now Fela get where e go sing reach, e come deceive you like say e don stop. As e go, G, K, K, I dey spray the girl. Can I Fela sound? Oh, I. As the girl begin wear her pant, na she get achikichi, chiki, achikichi, chiki, achikichi, chiki. How many now? So you remain two. Seven, eh? Una no confuse me. Una be like una wan cheat me. Seven or eight? Now, you see why to rule this country, huh? Na this Abuja, na you go stop girl o. Ask her, "What do you do for a living?" Say, "I live in Abuja." I say, "Which company be that?" The way dem dey charge for this Abuja. One of my guy o, na him join Tinder. No be me o, he show me. So na him dey chat the girl. Na him ask the girl, "How much for short rest?" Na him the girl say, "250,000." You know say my friend no know when he ask am, "So how much to rest in peace?" This girl say, "Just call money like say 50K." The way dem dey call the money, eh? You as a man go come dey look say, ah, 250,000 for 250. Be like say, that's what? See there, see there, secretary. Say na wetin? Promote your company o, no let anybody intimidate you. You say that's what? Ta, if you get am, you no go dey shout like this. You say that's cheap. The people wey dey collect am, you know say as dem quiet here. Anybody wey pay you 250K, I go arrest am. You, if you see 250K now, you fit count am. And this table, I no go blame you now. No be table dem give you. Na so when una go dey do show, na, and you know wetin pain me? The man wey buy the table, he no dey there. He just buy the table, just give people wey dey stranded. Your eye go clear. Uber don close o. Now you wan take go house today. This one dey craze now. I hold microphone, e dey follow me argue. No say na when you wan dey go. No, this work, I no dey fear anything o. If I perish, I perish. I no fear anything. Na this girl wey. Abeg, that's joke number what? You know, right now, I'll tell you the truth. It's very difficult to be a comedian in this period that we're in. We're in the most sensitive period that every joke people dey pick offense. So right now, it's even almost easier to be an assassin than to be a comedian. Yes, because everywhere wey you dey trend, you no know the one wey you go talk. Dem go say one person go do face, "Ah, I'm not happy, I'm not impressed." I don come your office, make you impress me before? Yes, the joke is always on someone. So sometimes when I tell a joke about maybe somebody wey fat, fat people go dey quarrel. But meanwhile, when I dey yab who slim, him laugh o. So it's crazy. I don crack joke before one day. I talk about bald hair, bald hair. You know say one guy block me for back. Say, "Why are you body shaming me?" I say, "Me? I did not say bald body, I say bald hair, hair, hair. Unless you say I'm hair shaming you. Can I body shame you with your hair? See like this hair now. Baba, this your head, if dem cross corner, once you pull head, na 2-0. I'll leave with this, I'll leave with this, sorry. I'll leave now, ladies and gentlemen. Now, we have at now, it's remain. Now, maybe the last comic, so. Now, something I noticed about Nigerians. Have you noticed that everything we do as Nigerians, you no fit hold us red-handed? That's why abroad, if police enter here now, so maybe police just break in. Boom! What are you doing there? American person go say, "Nothing, nothing. I just came to see my friend. I'm not the one." No be Nigerian man. That's why for there they go say, "Remain silent, for whatever you say will be used." Here, they no need to tell you, we know they say. Police just say, "Hey, "What are you doing there?" You go see Nigerian man go repeat am, "What am I doing here?" Because he no want wetin he go talk. That's why everything wey we dey do for Nigeria, everybody gats to, we dey first look well. See Oyibo normal. Oyibo normally, maybe dem wan go church. No condition. Because most of the things wey we dey pray to God for here, that place na government dey do am. Somebody go dey waste prayer. "Lord, as I'm going home, let there be light." God na NEPA? Kind useless prayer be that? So almost everything is settled. You don hear Oyibo worship song? They just wan come close to God. "I just wanna be where you are, dwelling daily in your presence. I don't wanna worship from afar. Draw me near to where you are." They wan come close. We, ta. Before we go church, we dey condition God. "There is something that makes me." So if something no dey, you go dey house now. That's why, see, when they describe the size of their God, "I've searched all over, couldn't find nobody. I looked high and low, couldn't find nobody." Now they wan describe God. "Nobody great, nobody great, nobody greater than you." You don hear where we dey describe God? "Holy Ghost, you are a bulldozer." A whole Holy Ghost. That's why most of our gospel song, na, no be gospel na, na question and answer. Na now we dey try now. Now all dem Frank Edward, they don enter spirit. "Lord, you reign, ever you're the same. Aga m atụrụ gị mma mma," the church will say. But do you know that when we were young, no gospel song, everything they go ask us question, here we go reply, "Will you be ready when the Lord shall come?" Answer. After this one, they go ask another question. "What shall we do today?" After this one, they go ask you, "Who is greater than Jehovah, Lord divine?" Brother, are you a winner? Put your hands together for a cappella. Chain smoking on.